Halo, jadi kita bermain Obi, tapi Anda burung gitu. Harus injek tombol dulu ya. Injek tombol dulu nggak sih? Gimana? Ya kan? Gimana? Itu jamur ya? Iya, jamur. Wih, susah. Wah. Lucu amat nih Obi. Nggak nyampe. Kita udah teriak. Nah, bisa kan? Nah, bisa. Nah, kayak gitu tuh kita tuh harus gitu. Gimana lagi nih? Ke situ. Fuyo. Fuyo. Gu. Ini. Susah amat. Nah, alhamdulillah bisa gua cuk. Terus deh. Mana lagi bang? Sini. Saamat. Kita tuh harus kayak teriak-teriak gitu. Takut sampai. Allah. Ini mana nih? Ke sana. Oh, nyampe. Sini lagi. Ini kemana nih guys? Sini. Ini kesini dan checkpoint. Kita bersama ini. Di sini bisa cuk. Kesini guys sih. Iya kesini bocah. Kata bantu orangnya. Wih, jatuh. Jatuh. Kita jatuh. Kita jatuh juga. Kita tungguin aja ya. Orang nih. Ya, enggak ada ya. Oke, kita dulu. Ini kayak wih gitu. Tamat ya? Tamat amat. Belum ya, belum tamat yuk. Syukur. Sini cuy. Susah. Ayo semangat. Sini ya. Tuh lihat tuh.
malah jatuh. Kita malah jatuh. Ini sengaja sih. Ini mudah banget padahal. Enggak kakak gak bisa ya. Mungkin. Ayo. Sangat gampang dan kalian bilang ini susah. Harus sih. Ini kita ulang baru guys, karena steknya dikit amat, jadi nggak seru. Steknya dikit soalnya gitu. Ini kemana nih? Ini enggak. Ini apa? Ke sini ya. Ke sini. Kaki. Masih ada tuh steknya, masih tahu aku. Yo, oke sih. Parahnya. Kita mati cuk, kena lonjokan. Parah banget sih. Tunggu aja, kita udah hafal steknya kan guys. Nah itu udah hafal stek yang udah kan. Wih, ada orang nungguin guys. Wih, ngapain aja sana cuk? Orang sini kok. Sini cuk, sini. Takut coba kita jangan kak. Mati lagi cu, nyesel banget.
Kesel banget. Wah, bunyinya ya kan guys. Tolong di subscribe ya, jangan di itu aja, jangan ditonton aja, aku nggak maksa. Kalau kalian nggak subscribe juga gak apa-apa kok. Lihat sini ya. Lihat sana gak sih? Saya sudah tahu. Saya lupa ingatkan, hati-hati dia lonjakan gitu. Kita harus percaya dengan kata-kata sendiri. Aku nggak lihat sumpah kalau ada lonjokan di sana, cuk. Temanku ngilang, diambil orang. Hati-hati lonjokan. Ini ada lonjokan nih. Malah jatuh keles. Gelap gak berani sumpah. Gelap. Hati-hati ada lonjokan. Ini lompatnya kalau yang jauh-jauh gini nih harus 2 kali kayaknya. Iwiu. Kena lagi nih. Tidak kena kan. Awas, hati-hati. Malah nyempil gue. Gue kira lonjakan sumpah. Terus kanan lagi salah. Sumpah kesel amat gua. Sumpah kesel amat gua, cuk. Mana nih? Atas ini enggak sih? Enggak deh, enggak. Aku kira. Iya. Ini kemana lagi nih? Ke sana. Iya, lupa saya. Ke sana. Untung saya tidak menurut Anda. Kasihan orang baru lagi. Kasihan banget guys, sumpah. Tapi sumpah kasihan. Sumpah kasihan, tapi lucu. Sini. Allahumma firli walidayya warhamhuma kama rabbayani hiro. Wih, kemana lagi nih hijau? Lagi ke sana. Aku nyampe, kau udah nyampe. Kesini kan kak? Ya kesini guys. Kita tidak ada teman di sini, kita hanya sendiri. Sumpah jangan jatuh dulu dong. Udah lah. Bye bye guys, dari aku segitu dulu ya, dan juga bebek ini. Bye bye.